Manni belloha qolau qaalikki reenonka kaayisa atew jaalikki Borortiyokyoha amanna annu diwoyyanno ye agurro amannu manni belloha qolau qaalikki reenonka kaayisa atew jaalikki Maganu qaali lubbo qolanno Maganu qaale lubbo qolanno amalesino illifantanno qaqullewa tawassitanno. Mootichu baxantino roduuwi amuwu annuwi keeshshitini anninkenna mootichinke maassamiha ikko Itiyo Agape Maganu qaali xiinxallonni mootichu kaa'loyi haaro sasu agani roso hananfe Maganu qaali tirranni gara yaanno bayiru birxichinni yaate sase roso xaa geeshsha ledo assinoommota qaagginanni mootichu fajjo ikkiro techo shoolki roso, "The Bible, the authoritative source of our theology", Maganu qaale ayyaanaamo rosinkera biilo buicho yaanno birxichinni haa'ne shinqoommo. Maganu baalante maassamiha ikko. Techo qummeessanke nabbambe xa'monna dawarote xiinxallonke widira eankera albaanni Paaster Beyyene Baraasihu techono ninke ledo noohu Magano addi asse huuccanke baalunku huucci'no. Qullaawa Magano galatu ayirrinyu guweenyu ate Maganinkera ikko xaano tenne kaayyo uyiteennanke zuufanekki hundaanni umonke heeshshi assinammora dandiinoommo daafira galaxxineemmohe. Xa qaalekki mitteenni la'neemmote atehu qullaawu ayyaani mereeronke ikkara wodaninke ille fanara qaalekki xawisankera huucci'neemmohe. Macciishshitaankere baala addi assite maassiri mootichinke Yesuus Kiristoos su'mi huucci'neemmohe. Aamiin. Paaster Maganu maassirohe. Baxantino roduuwa techo qummeessinke noohu Isayaasi 62 aanaati. Albano assineemmonte gede Ingilizete, Amaarunna Sidaamu afiinni la'ne ka'ne xa'monna dawarote xiinxallonke widira hinge'neemmoha ikkawo yaate. Greetings, brothers and sisters. This is from Ethio Agape Bible Study. We are doing blessed study on how to interpret the Bible in Sidama language, but the study is available in English, Amharic, Afan Oromo, Tigrinya, and many other languages of the world online. Hope TV, Hope Sabbath School, Hope Channel Ethiopia, Amazing Facts, 3ABN, and many other are available in English, in Amharic. We have Hope Channel Ethiopia, Yetinbit Qal Ministry, Washington, D.C. Ethiopian Adventist Church, and Kansas Adventist Church, Ethiopian Adventist Church are doing the same in different approaches. And in Afan Oromo and Tigrinya, we have on Hope Channel Ethiopia. So please join us in whatsoever language you can, but please join us also in producing in other language or the same language in another format, the way the Holy Spirit impresses you. Praise God for all, and let us read our memory text today. To the law and to the testimony, if they don't speak according to this word, it is because there is no light in them. ተወደዳችሁ የጌታ ልጆች እንደምን አላችሁ? አምላካችን እግዚአብሔር ለዘለዓለም የተመሰገነ ይሁን። ዛሬ አራተኛ ጥናት የምናደርግ ይሆናል። መጽሐፍ ቅዱስን እንዴት እንተርጉም በሚል የ3 ወር መሪ ጥናት ውስጥ ማለት ነው። የዛሬው ርዕሳችን የሚለው መጽሐፍ ቅዱስ የእምነት አስተምህሮቻችን ታላቁ ምንጭ ወይም ባለስልጣን የሆነ ምንጭ የሚል ይሆናል። ለዛሬ የተወሰደው የመግቢያ ጥቅስ ኢሳይያስ 8:20 ላይ ይገኛል። የእግዚአብሔር ቃል እንዲህ ይላል፣ ወደ ሕግና ወደ ምስክር ሂዱ፣ እንዲህም ያለውን ቃል ባይናገሩ ንጋት አይበራላቸውም። ወይም በእንግሊዝኛው ትርጉም ውስጣቸው ብርሃን ስለሌለ ነው፣ ንጋት ስለሌለ ነው የሚል ሀሳብ አለው። ይህው ጥናት በ Hope Channel ኢትዮጵያ በአማርኛ አፋን ኦሮሞ እና ትግርኛ እንዲሁም በትንቢት ቃል ዋሽንግተን ዲሲ Ethiopian Adventist Church እንዲሁም ካንሳስ የኢትዮጵያ አድቬንቲስት ቤተክርስቲያን ዩቲዩብ፣ ፌስቡክ አድራሻዎች ላይ ይገኛል። በምትችሉት ቋንቋ ሁሉ ከኛ ጋር እንድታጠኑ ማጥናት ብቻ ሳይሆን በሌሎችም የኢትዮጵያ ቋንቋዎች ወይም የሌላ አገር ቋንቋዎች እንዲሁም ደግሞ አሁን እየተላለፉ ባሉ ቋንቋዎች በተለየ አቀራረብ produce በማድረግ ወይም አብሮ በማገልገል እንድትሳተፉ በጌታ ፍቅር እናድማችኋለን። የሰማይ አምላክ ይባርካችሁ። ይህ ጥናት በሲዳምኛ የሚቀጥል ይሆናል። Baxantino roduuwa Mootichu baxilli galagalle keereneemmo'ne techo qummeessinke wonanummonte gede haaraminohu Isayaasi maxaafi fooliishsho settenna kiiro lemote aaninniiti Maganu qaali togo yawo hajajonna tajeewa hadhe togoo qaaleno coyira hoogguro soodimaru dixawawonsa ወይ kayi wolete woy giddonsa caabbichu nookki daafooti yaanno hedo afi'reyoona tenne aanaati addi addi hedo kayinsayi ፓስተር ሊዮ xa'monna dawarote sunfeemmohu ፓስተር Mootichu maassiro umi xa'mo'ya ikkitaahu duuchu manni maala'lawo daninni Magano ammanoommo ani kiristiyaanaho yaannohu baalu konne maxaafa hige adhe ani መጽሐፍ ቅዱስete heereemmo መጽሐፍ ቅዱስete ammaneemmo yaannohuna kayinnilla lowo geya babbaxxiteyo wodancha babbaxxiteyo rosu rosinna uurrinshubba no ammanate uurrinshubba noona tini mayiraati dagguhu yitawota haransite hakkuyi lewono tradition ወይም budu ammananke rosira kaima ikkawon yitawota xaano haranchu worattonke. እሺ budu umisi busha dikkino dancha daga addi addi ayinati daga addi addi darga heedhawo daga umise bude afidhino faranjeno awashuno awashuno umisi addi addi ayinati bude afidhino Sidaamu bude afidhino Wolayittu Kambaatu Amaaru bude afidhino umisiha na wi'late bude afidhino sargenniha afidhino manna araarsinayihu budu no addi addi ayinati budi no hakku dancha ninke ayitiro aye ikkinoommo gede leellishaho yaate budinke yaate na busha dikkino Maganu qaali ledo kayinni kibbamaa wote Maganu qaali ledo mitteenni sumuu yaa hoogaa wote Maganu qaalira aliidiha dikkino budu Maganu qaalira woriidiho ikkino Maganu qaali budinkarano ikko ayeennino mannu hedonni baala aliidiho. Maarqoosi wongeela lamalate kiiro mittete tonaa sasu geeshsha la'neemmo wote ፈሪሳውያንና ጻፎቱ mitteenni gamba yite Yesuus Kiristoosi tamaare aana gungunteyota la'neemmo kassasseyota mayyite tini ate rosaano ate tamaare anga hayishshidhukkinni ittaahu mayiraati mayiraati budenke huntannohu yite xa'miteyota la'neemmo. Hatto yaa mayyaate Mootichu Yesuus Kiristoosi tamaare ittaa wote mannu hayishshirawo gede anga dihayishshidhawo yaa dikkino. Hayishshidhukki ittanno xurtiyo anga ittawo yaa dikkino. Kayinnilla Ayihudootu bude assite hayishshidhawo garu noonsa. Ayihudaawicha ikkinohu mittowa dikko hare daanno wote rahe anga hayishshirawo. Rahe anga hayishshirawo mikiniyaati wole ayihudaawicha ikkinokkiha kisiro xurawo daafira cubbaataamo ikkinota battawiyota assineeti kiirrayihu. Sagale amadaa wote uduunnicho amadaa wote ayeno wolere kisaa wote anga hayishshirikki kisiha ikkiro xursiisanno yine hendayi. Insa ninke addi ayinati mannaati daafira. Hatto yeemote anga hayishshi'nayihu waayino bude afi'no. Waa worrayihu uduunnichu umisi bude afi'no. Mageeshshi waatiro no bude afi'no baalu yaate. Na hayishshi'nayihuno garuno koye kawaanni ale qolle dunde cigirete geeshshaati anga hayishshi'nayihu yaate. Anga hayishshira hayishshidhiyona budu yaanno gede lada hayishshidhiyo. Budeho qarrante lada hayishshidhiyo. Konnira hatto yite la'neemmo. Mootichu Yesuus Kiristoosi mayyii ontikki hajajo mayyita annakkinna amakki ayirrisi yita. Na budeho gobbaanni insa budi kayi mayyaanno annahonna amate ikkara worroonni saante woy woxu nooha ikkiro hakkoye annahonna amate hendoonniha mutsuwaate uyiniha ikkiro hakku afi'nori dino amanna anna agurrirono yitaa sokka afi'no bude afidhino. Na Maganu qaali annakkinna amakki ayirrisiya annikkiranna amakkira worootto saante dikkiyo asiraate asirootakki hatto. Budi'ne dihatto yaanno budi'nira yitine Maganunnita higge soorritinanni yee coyiranna la'neemmo Mootichu Yesuus Kiristoos. Maganu yinoti higge 10 higgeeti. Hakkiichi sa'e 9 Muse maxaaffano higgete maxaaffaati yinanni. Hatti 10 higgenna 9 Muse maxaaffa maxaafu aana tsaafantino. Gedensaanni lowo yanna gedensaanni tsaafoota yinanniri hattee higge tirte higgete tiro maxaafa tsaaffiyo Mishinaho yinanniha jawa maxaafa. Hakku maxaafi giddo Maganu higge ikkinokkirichi mannu higge tsaafantino lowoti. Lowoti. Gedensaanni sunu sununni hatti mannu tsaafiyo higge higgete tiro Maganu qaalla aliyee assinayi la'nayi la'nayi ha'noonni. Aliidita ikke budu Maganu qaali darga amade na Maganu qaali woriidiya budu kayi mannunnihu aliidiya ikkiyo. Na Mootichu hattee budi'nira yitine Maganu qaale hiiqqitinanni wirtinanni yee hanqannaati la'neemmo. Na budu danchaho. Maganu qaali kayinni aliidiho. Budeho aliidiho yaate. Hawaariyu Phaawuloosi umi Qorontoosira 12 aana Qorontoosi manna mayyaanno ani mitticho idayicho labbaahura qixxeessinannihu gede ki'ne Yesuusira aammo'nera qixxeessoommona kayinnilla waajjoommo xaaga hamashsho hattee mancho Hewaani gannatete sorisiissu gede hassaawe'ne sorisiisaahu daannokki gede waajjoommo yaanno. Mito mito wote budinke waanna Maganu qaale sorisiisaanke hakkiichi fulleemmokki gede agadhate hasiisawo. Mamiino daye ayino tamaarsiiso mannu hassaawe mannu bude Maganunniha qaale Maganunniha bashsho tamaarroommo qaale giddonke hunaakki gede agadhate hasiisawo. Maganu qaali ronsa ronsa'neemmote umisi bude ikkiyo yaate. Heeshshonke giddo roso ikkiyo yaatena hakku Maganu qaali aliidiyo aliidiyo wolu budi baalu hakku Maganu qaala camate hasiisawo yaate. Na budenke Maganu qaalinni aliidiya assine budu togo yaanno yinayi coyiratenna bude Maganu qaalinni gotti asse la'ate dihasiisawo konneeti yaate hasireemmo. Pastor Maassami yittonte gede budu faayyuno budu Maganu qaalinni hattonino rosunni techo mannu ogimmate fayyimmate addi addi daninni dancha budeeti busha budeeti yaanni woraaha la'neemmo. Lawishshu geera miyaa beetto የሴት ልጅ ግርዛት ወይም ሚያ ቤቶ ቆሺሻ hakku busha budeeti yineenna hakimeno gashshootu mannino baalunku rosiisanni noota la'neemmo. Hattonnino Maganu qaali bayiru Maganu qaali halaalu Maganu qaali Budenke fixxawa hasiisawo dancha ikkinoha jawaachishawa taalawa hasiisano agurrayiha agursiisawa hasiisana budinkewa Maganu qaali aliidiha ikkinota worroottonke maassami. Ani sufeno experience ወይም rosichu ammananke kaimimma ወይም ammananke rosubba lainohunni hiittoonniiti la'neemmohu xaano hawanchi worattonke. Wona budu daafira yuummoti rosohono ikkitawo yaate. Danchu budino bushu budino, danchu rosino no, bushu rosino no, karsaminoho yaate. Mooticha Yesuus Kiristoosa ammannummo gedensaanni ninke ledo lophinohu, ninke ledo lowo geya keeshshinohu rosu no. Phaawuloosi Qorontoosi Roome 2:4 aana Maganu maaro, Maganu elto maaronniwa qolte abbitaaheta afittokkinni Maganunnita Maganunniha shaqqillesi, eltosi, cincasi mishatto yee xa'ma. Na Maganunniwa dangeemmote ronsoommori no. Cincasi ronsoommo, eltosi ronsoommo, baxillesi ronsoommo. Ammananke roso ikkitawo yaate. Rosu mulla angoolenkera surrenke giddo calla duqqine ha'neemmota ikkitukkinni roso ikkitayi hadhaa yaate. Danchu rosino Maganu mine mitteenni sayinseemmoti. Magano ammannummonkunni jammarre ninke ledo lophinohu gamu qaalu giddo borreessaminohu gamu borreessaminokkihu kayinni danchu rosino. Beetekiristaane marreemmo wote paasterichu beetekiristaanenni xullote uurre anga amadate, anga salaanta amadanni keeriyo keeriyo dancha roso. Ninkeno fullummo gedensaanni mimmito hanqanfe keereho yineemmo, dancha roso, busha dikkino. Kayinnilla Maganu higge dikkino, soorramiha ikkiro, soorramiha ikkiro. Gibbo giwansho kayisate dihasiisanno. Xa tenneenkunni kuni haaru xiwani dayinkunni anga mannita keereho yitinanni wote xeertote ikkina 2 meetire mimmituwi xeertidhine uurre hanqaffinoonte manna angano amaddinoonte yineenna beetekiristaaneteno hatte agurranna indeho beetekiristaanete nafa gamba yitinoonte mine mine huuccidheneenna mine mine hee'noommo yaate. Dancha rosootina qarru mikinaati gatiha ikkiro cubbo dikkino, hakko cubbo dikkino. Rosuno uddano uddi'nayi rosino, angayi agi intayi sagale rosino, hee'nayi heeshsho rosuno yaate baalu. Danchu rosino no, bushu rosino no. Danchu rosino ikko bushu rosino Maganu qaali rosuho aliidiho yaate. Ayino ikko rosinke baalu Maganu qaale kisaha ikkiro, Maganu qaali ledo mitteenni sumuu yee harawakkiha ikkiro hakko rosuwiinni xooqate hasiisawo yaate. Mito mito wote ronsoommo daafira calla Maganu qaali giddo borreessaminoha lawe leellanke. Mitte hige mittichu manchi ledo huuccatto assi'nanna sammi yee maammaaha kuni manchi huuccattote giddo Magano yaa tenne baattora fafiyosihu iimano fafaasi yoottona yaanno. Mamaati hatto yinohu Maganu yee xa'mu. Roso hakko koye mannu hasaawaha baala roso baala Maganu qaali ikkihu gede assine hedate dihasiisanno. Maganu qaali uulla faffiyosihu iimano faffaasi diyaanno. Maganu qaali ndaam lowo qarri giddo daggeyoreeti kuri waajjo uddano uddidheyori yaanna la'neemmo ikkina faffote heedhaareeti yaannoha dila'neemmo. Na uulla faffiyosihu iimano faffawo yaannoha faffaasi yaannoha Maganu qaali dilaoommo. Mito mito rosunni hasaambeemmoha heeshshonke giddo rosu gede assine ha'noommoricho Maganu qaale ikkihu gede assine hende hakkoye roso ndawo Maganu qaali aliidiha assine hakku rosu gataawote lowo geya hanqineemmoti no yaate. Maganu qaali wona yuummo gede budeho aliidiho, rosunnino aliidiho yaate. Rosinke Maganu qaale kisawote agurate hasiisawo, hakkii xooqate hasiisawo. Bushu rosino danchu rosino yaate rosoho ceamate dihasiisaanke ninke Maganu qaalira ikkina. Maganu qaaleeti gashshaanchunna aliidihu ikkina rosinke gashshaancho dikkeho yeemmote koyeno hakkiseende. Pastor Maassami danchu daninniiti budeno rosono worottonkehu. Konni liwa amadisiisanni wogate yaannohanna culture yaannohanna reason yaannoha mitteenni worattonke. Mitu mitu manni reason yaannoha woyim huwatate woyim wodanchate yaannoha ane ammana'ya e'eoe garinniiti laweoe garinniiti hariseemmohu yaannohu noonna hanni mitteenni haranchu xaano worattonke. Budeho, rosoho, wogate yineemmori baalu wolu qaali lawoshshinona mimmitu ledo mitto lawaaho yaate. Israeelete ooso Magano gordonna gobba kalaqinoha guwisidhaa mannaati. Insa doyissite kayi wolootuno Magano egentinokkiri gordonna gobba kalaqinoha mitto Magano ikkikkinni haqqaho, kinchoho, siwiiluyi loonsoonniha Maganira sagaddaari, arrishshote beeddahete sagaddaari wole daga doyissiteyonsa. Lowo geeshsha lowo yanna mereeronsa hatte daga ledo mittee heedhu gedensaanni sunu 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 sununni insano hatte daga labbayi hadhiyo. Hatte daga ledo adhantanni hatte daga ledo hossayi sunu sununni insano wole daga gede haqqahonna kinchoho sagada jammartiyota la'neemmo. Mito mito wote rosu egemmammeemmootino wole wogayi wole wolu budinni kiristiyaanuno egemmamaawotino yaate. Ninke baxxinoommore dikkinoommo, ninkeno mannaholla. Israeelete ooso wole wolu budinni egemmante Magano habburo ninkeno agadha hongummoha ikkiro lowo geeshsha egemmamate dandiineemmo sunu sununniiti. Wayi haarera wote oshoshiishanniiti yinanni amaarinyu. Mannuno beetekiristiyaanete xeertiraa wote aguraa wote hashsha goxeyowiinni soodo gute kae anteyoonni jammare tenne beetekiristiyaane dareema aguroommo yee agura sunu sununniiti aguraahu yaate. Teyo mittore aguraa ga'a mittore aguraa eembarra mitto aguraa teyo Maganu mine agara hara aguraa ga'a huuccatto aguraa xeertiraa xeertiraa haraa asiraate sidootasi aa aguraanno hatto hatto kayi sunu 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 afikkinniiti Maganu mininni xeertiraa haraho yaate. Budu egemmaaho. Mitu mitu wole gobbara hee'noommo. Ani Kanaada noommo, rodii'ya Kooriyaho no, mitu Ameerikaho no, mitu addi addi ayinati darga hee'noommo daafira addi addi ayinati bude afi'no manni mereero hee'noommo. Ani noommowa labbaahu labbaahu ledo adhamaa hakkoye mayira ikka yite xa'mittoha ikkiro mabtesi ikkitootto yineenna usuramate dandaatto yaate. Beetekiristiyaanete qeesootu raayanna adhamaahu mite mite beetekiristiyaanna faqqaddeen dininke beetekiristiyaanena wole beetekiristiyaanna faqqaddeenna adhamaahu. Meyaatino meyaate ledo hakku budensaati yaate. Uddi'naahuno budu no mito mito wote mulla harate shiimuri sigataansa shiinqichoricho calla aanaho wodhee daraahu. Sunu suni sunu sununni hakkichi daggu dayihu ninke mannino lamunna sasu shoolu diri gedensaanni insa lawayi haraawoti no. Insa gede coyiraawo, insa gede uddiraa, insa gede itayi hatto ikkaawoti noona mayyaammuraati kiristiyaanuno mannaholla maala uddi'noommohuna egemmammoonke yaate. Ninke xa bashsho gaxarete noommote mito mito wongeela loose hareemmote ortodokse ikkeyokki manni protestaantete manni ortodoksete mereero heerawote insa lawa laoommo, insa lawa mine hosawo looso harikki hosiwa mayira osootto teo looso ikkite harittokki osoommo wote teo di Gabrieliiti yaanno, teo Giyorgisiiti, teo Maariyaamiiti diloonsanni barraati ninke diloonseemmo. Ati di bashsho hattee agurte fulitto bire bire yeemmo wote hege xa dimannu mereero hee'noommo yaa maassineemmo yaa. Mito mito waa taskara woshshineenna mare itawo iteyo daafira isi mine no mitire yaanno wote Shoolkitanna ontita mittu gedeere gorre taskara yesu'ma difushshakkina hattore fushshanna laeemmooti no yaate. Ikkiyo yaate hattoo manni wogatenni egemamiyo yaate sunu sununnina ninkeno agadhate hasiisaanke. Wona reasoning yittota hedo huwata kawanna ka'a qole laa se daafiraati reasoning yinayihu mannu xa tenne saate baalare qolo aate tumo aate hase kuni kawanna ka'a qole malse afiraraati hasiraa qolo afiraraati hasiraa baalaho alame tini ikkite kalaqantu Maganu isi leyo agan leyo barrinni tenne alame kalaqino yinayti isi addahokka horo lawaakkirichooti kuni dilawaa leyo barrinni tenne baala alame gordo gobba beeddahe arrishsho agana hiisse kalaqaa Maganu ise woluri heerate dandaakka hasummoha ikkiro seekke hasummoha ikkiro wole doogo heerate dandiitaakka yee hasaahu no mitu mitu manni hakkoye calla dikkiyommo ise seemo beetto godobbaani Yesuusi seemote biilamino yinayihu isi hiittooti bashsho seemo beetto ikkite godobbaahu kuni miteekke kapho ikkakka umisi hedo umisi egenno karse kawanna ka'a qole Maganu qaale halaalehonso kapho yaate umisi egenno horonsiranna la'neemmo. Ege Maganu Maganoho uyinonkehu hedonke huwatanke uyinohu isooti. Likkete kawanna ka'a qolle laa hasiissaa Maganu hedo uyinonkehu iseraati huwata uyinonkehu iseraati. Kayinnilla ninke huwatayi irkirate dihasiissa. Ninke hedo irkirate dihasiissa. Mayira ninke huwatano umise cubbu ikkisantiyo. Cubbu kiseyokkihu dino tenne alame aana. Ane aneta surre'yano ane mannima'ya cubbu kiseyo daafira Maganu hedo aliidite. Laaki Qorontoosi 14 aana Phaawuloosi Maganu hedo aliidita ikkiteyota yaanni Maganu egenno Maganu hedo aliidita ikkiteyota leellisha mayyaanno Maganu egenno aana ka'ao hedo baala diingeemmo yaa. Maganu egenno aana ka'ao hedo baala diingeemmo yaa. Hatti hedonke Maganu egennora ceemate hasiisaa ninke ninke huwata ninke huwata ninke xiinxalla Maganu hedora ceemate hasiisa. Na Maganu egenno aana ka'ao ta gottiteyo hedo baala diingeemmo mannunnita surre baala Maganunniwa qolle qafandeemmo yaa. Maganoho hajajantawo gede assine qafandeemmo yaa. Sammini la'neemmo yaate. Hakko xa leekki kiiro aana la'neemmo wote ajajama hooga rabbisi'nammora qixxaamboommo yaanno. Mayyaate ajajama hooga gannammora yaate. Didulluyi gannayi dibisete gannayina Maganu qaalii gannayi yaate. Maganu hajajama hooga manna uminsa hedo aliidita asse rosiisamanna beetekiristiyaanete uminsa egenno aliidita Maganunnita woro qole la'amanna Maganu qaalinni sharramate hasiisa ikkina ani maasamora dandeemmo ani Maganu xawaqa dikkoommo ani sammi yee laeemmo ma eessi'ne faraddinoonte yitaari wo'miteyo tenne yannayira dee'ni sharramate Maganu qaalinni ganate hasiisawo yaate. Maganu egenno ledo hettisantawo egenno wole egenno gowwimmate. Gowwimmate. Maganu egenno ledo hettisamate ayeetiiti manchu Maganu ledo shiinqicca hakkeeshshi da'muulchooti mannu. Maganu bayiraho. Isi ayeeti mannu Maganu ledo hettisamawo. Hatti noositi shiinqicco egenno Maganu cu'me uyinote. Isi umisira dikkite. Hattee hiliccita Maganu cu'me uyino egenno afi'no daafira bayiru Magani ledo mannu hettisamanna la'neemmo. Uminke hedo uminke hanqoore baala Maganoho ce'mate hasiissanno ikkinnina ninke hedo aliidita Maganunnita woriidita affine la'namora dasiisa. Maganu bayiraho, mannu kayi shiimaho. Maganu egenno aliidite, ane huwata woriidite. Ane huwata wonano hundateno wo'ma dikkiteyo xe'ate Maganu yite gedeeta dikkiteyo. Hakko iso cubbu eihu gedensaanni cubbu kuniyote yaate, cubbu ibalasha. Kunnira ane hedo danchano labbe leeltu yaa ikkiro, woyya afidhinotano labbe leeltu yaa ikkiro, ane hedonna ane huwata Maganu qaalira ce'amate hasiisawo yaate. Na Maganu qaali reasoning yineemmotenni mannu huwatanninna mannu egennono aliidiho yaate. Budunnino aliidiho, rosuino aliidiho, xa hedotenna mannu huwatannino Maganu qaali aliidiho. Pastor Maganu maassirohe baalanta Maganu kaa'leenna danchu dani worortonke. Hanni rosuno buduno reasoning egennono experience woyim rosichuno baalunku kaajjadonna birxicho ikkeyo ammanate rosicho xinti'nayi xinta diikkawo yinummona hani maatiyya tenne ammanate xintirate bayira balatte assine adha dandiineemmohu gumulote maatiro haranchuyi worattonke. Xa'mokkira baaru konneeti. Maganu qaaleeti. Kuni Maganu qaali budinkera aliidiho. Kuni Maganu qaali rosinkera aliidiho. Kuni Maganu qaali ninke huwataranna ninke hedora aliidiho. Kuni Maganu qaali beetekiristiyaane ete giddo beetekiristiyaane umise timirte afidhinona doktiriinete yineemmoti noona beetekiristiyaanete doktiriine baala kunni qaalinniiti bikkinayi. Halaalaanchote yoo halaalaancho dikkito yinayi kunninni. Mito mito manna mama yaa beetekiristiyaane yiniro ani ko koye xa ninke hee'noommowa mittu katami giddo mite Waasajjo beetekiristiyaane no, Shoyilloo beetekiristiyaane no, jajjabba. Ani hakko anera togoo beetekiristiyaane mayiraati hakka eatto mini'yara mule ikkitino daafiraati eemmohu. Hee'reemmo minira mule ikkitino daafira hakko hatte beetekiristiyaane abaalichaati anita. Wole xa'mittoro kayinni hakkuri qaaqquulle dancha gede assite tamaarsiissaa qaaqquulle seekkite amaddaa daafira hatte beetekiristiyaane eemmo ani qaaqquulli'yara yeeti yitanno. Mitu mitu kayinni beetekiristiyaane ise hatti jawa beetekiristiyaaneeti lowo geeshsha lowo geeshsha biiffawo gari faayya beetekiristiyaaneeti. Beetekiristiyaanete danaati yaate. Beetekiristiyaane jawa beetekiristiyaane ikkitino daafira hintsu yaate. Beetekiristiyaanete uurrinshi baxisaati daafira beetekiristiyaane hattee doodhaahu no yaate. Mitu mitu mazmure ibbishshe zammartawo daafira lowo geeshsha faarsitawote anga gantayi kubbitayi faayya gede assite zammartawo daafira ani hatte beetekiristiyaane eemmohu mazmurete daafira yeeti yita adhaarino yaate. Beetekiristiyaane Maganunnite dimaganunnite. Beetekiristiyaane halaalaanchote oo kaphaanchote. Halaalaanchonna kaphaancho beetekiristiyaane di beetekiristiyaane jawanna shiima ikkiteyo daafira di qaaqquulle dancha gede assite tamaarsiissawo daafira di minikkira mule ikkiteyo daafirana kunni qaali aana worteenna hatti beetekiristiyaane rosiissawo rosi kunni qaali giddo ledo mitte hariro hatti beetekiristiyaane halaalaancho beetekiristiyaane. Xeertoteno heedho ise hatte beetekiristiyaane harate hasiisaa. Na kuni maxaafi aliidiho. Atecho tenne sa'atera tini aja ooso baalu nabiyyoota baalu lowo ooso no, lowo manni no, masaalaanote ninketa masaalaanote ninketa Lowo manni no kiirre tunqaadikkiyo aja ooso lowoti masaalaano Maganu leellishonke isi ledo hasaamboommo yitanno. Isi ledo hasaamboommo iso leellishonkehu. Mito mito wote Maganu misikire'yaati እግዚአብሔር ምስክሬ ነው tukki coyidhe daffa shiimurirano jawurano mitticho hiliccicirira waaga afi'rinokkirichira coyidhaa wote sajjoo daqiiqa sajjoo hige shoyilloo hige Maganu misikire'yaati Maganu misikire'yaati yitanniiti coyidhaa. Maganu misikire'yaati yiteyo daafira Maganu leellishiyonsa yaa dihasiisanno. Sheexaanu Maganu misikire'yaati yaate dandaanno. Hatti abbituti sokka hiittoote kunni qaali aana worre la'nanni yaate. Maganu leellishoe yite abbitu sokka kunni qaalu kiiro aana worreenna sa'ao. Sa'ao. Mayiraati Maganu togooricho insara kulaahu? Amakki su'ma, annikki su'ma, silkekki quxure, galatto mine baankekki akkaawunte quxure, hatto hattoore shiima shiimare lowo geya qarra ikkinokkire ati umikki afoottore hakku insa kultaarichi insa umonsa gotti assate dandaanno kunaati maaxameyoori afiwe yine insa ammannanni gede assate dandaannona sokka Maganunni daggeyota anfanni mittuno dino mikiniyaati. Kunni albaannino hattoorichi disaafanno. Mayyaamora konne baala kayisayi noommohu di ahaahikki su'ma kulteyohe daafirana di baankekki akkaawunte quxure kulteyohe daafirana kuni maxaafi yaanno gede hadhawo insa. Kuni maxaafi yaannota tamaarsiissawo. Tenne kiirre tunqaayikki masaalaano himanaanote ninke yita manni sokka Maganu kuliyoe isi ledo hasaawoommo berolla tiyo hashsha goxe hasaawoommo isi ledo tiyo soodo daammote togo yinoe yitayi kultaa'ne wote xaartayino kulto wi'litayino kulto ayaasiteno kulto massitine kunni maxaafi aana worre. Shotte leelturo huntine aguri. Huntine aguri. Kuni maxaafi mannu hedo baalate aliidiho. Aliidiho. Qaalisino ikko loosisinni konne maxaafa hiiqqaahu konne maxaafa woro asse kuni maxaafi yaannokkita yaannohu hakku Maganu qaali Maganu disoyinosiho. Kuni maxaafi Maganu ayyaani xaafamiho. Kuni kuni Maganu qaali umisi ledo digiwama. Taaga qaale uyino ayyaani tenne wole diyaanno. Taaga yinota disoorra galagala. Kunnira kunni qaali kuni qaali budinkerano rosinkerano hedonkerano baalaho rosiinseemmo rosirano betekiristiyaaneke doktirinano baalaho kuni maxaafi aliidiho yaate. Kuni maxaafi aliidiho yinanni wote wolu maxaafi dino isootilla mitto konne maxaafaati. Heeshshonkera ammanankera heeshshonke uurrisi'neemmo doogo leellishaankehu wolu maxaafi dino mittu maxaafi konneeti. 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 Konni maxaafi ledo egennamme betekiristiyaane hadhinanni wote konne maxaafa adhitini hadhe mito mito selfoonete giddo noona hatte ani yaani lowo geeshsha dikaajjisheemmo hakkoye qoshasha jaanke baala duqqitine adhinankunni konne xaafaminoha Maganu qaale ofoltine soodo iso isile qursidhe afoo isii seekkidhe barra shiima itte hashshano itte konne itte yaate hatto assitiniha ikkiro sorisiisaa'ne dino. Paaster Maganu batse maassirohe baxantino roduuwa Maganu qaale kirranni gara Maganu qaale wodanchinanni gara addi addi daninni la'nanni hee'noommo. Maganu su'mi maassaminoha ikko. Paaster Gumulote kayisinte gede ayeere yitaa'nere ayeere assitaare maalalo nafu leellinsheemmo yitaare hiikka hadhine hadhe yaanno wona beeticho nabbambummo Maganu qaali base Isaayyaasi settenna lemote aana hajajonna tajeewa hadhe ወደ ሕግና ምስክር ሂዱ። Maganu qaali widira bikkate haa'ne ha'nammo hasiisawo. Hattoo qaale coyi'ra hoogguro yaanno. Insa assitaari, insa coyidhaari, insa heeshsho hakko qaali ledo sumuu yaa hoogguro mayinniiti yaanno? Giddonsa caabbichu nookki daafooti. Caabbichuno Yesuusaati. Hakko daafo ikkaayinorichi yinayinorichi Yesuusiwi dayinonso didayino yaate qaalu widira massine bikkinammo hasiisaawota la'neemmo. Woyite woyite waajjishawo maalalsiisawo coyeeti la'nayo. Pirezidaanti Ameeriku pirezidaantichi Toomas Jefferson yinayihu mitte gema assi haaro gondooro Maganu qaale galagale borreessota la'neemmo. Umisi wodancha umisi egennoyi bikke kae galagale borreessiyo. Galagale borreessa yaa mayyaate? Qaalu giddo tini taalote tini ditaalote yaanni isira labbusita haaray lawa gibbusita aguray haaro haaro gondooro kalaqinota la'neemmona. Hakkuyi giddo Yesuusi assiyo yinayi maalalo baala hune agureyota la'neemmo. Yesuusi waa woyinete widira qole soorriyo, togo xiwanteyo hursiyo yinayihu kapho. Haaru gondoori giddo danchu danchu coyi konne konne callaati yee umisiha loosiyota la'neemmona. Mannu hakka geeshsha harara dandawo sorate. Techono assinayiri yinayiri daganke mereero lowo geya waajjishaa coyi no. Iskiripto bi'ire tenne Maganu manchi huucciyo bi'ireetina isei fatana loossiniro sa'inayina kumu birri hidhineenna mannu hidhaa yanna no. Konne kayi hanni qaalu widira massino. Phaawuloosiuu hatto iskiripto hirtayi sa'eyo. Yesuusi iskiripto daddalayi sa'eyo. Lowo geeshsha waajjishaa coyeetina xagisidhayi noore hakime adhayi noore agurre xagga Maganu hursir'enenenna xagga agurte layinki barra reetiyo mannooti ille ba'eyo mannooti kiiro afidhiyore dikkiteyo. Tini baala mayinni daggu? Roso meessanini wodancha Maganu qaalinni bayirsine la'nayi woyite kapho halaaleho yine adhinayi woyite daanno qarra ikkinota la'neemmo. Konni baaluwiinni gatate ma assa hasiissawo? Maganu qaalenna Maganu qaale gotti assine la'a hasiissawota la'neemmo. Paaster Maganu maassirohe baxantino roduuwa Maganu fajjo ikkiro daggawo lamalara sola scriptura Maganu qaalenna Maganu qaale calla yaanno birxichinni qaale xiinxallineemmoha ikkawo. Techo xiinxallo gumulate galanto. Annankenna mootichanke bayiru baxillikki bayira maarokki daafira galaxxineemmohe. Techono rosiisoottonke su'mikki maassamo. Heeshshonke baala ate qaali aana xinti'nammoha kaa'linke. Daganke baattonke ati la'i. Haaru xibbi koronunnino gananteyo duucha minnano duucha lubbubbano xiwante noori baxxaawoha reyote hooggeyori duuchu no. Annankenna mootichanke konne baala la'attora xiwanteyore hursattora daddilliteyore sheshifachishattora baala kaa'lattora huucci'neemmohe. Maassami banxeemmohe Yesuusi su'mi ameen. Maganu ledo'ne ikko maassami. Mannu doogonna Maganu itti baxxitanno hedonke doosiwi lowo geeshsha dirbidhino Ninkendeemmo gede dikka coyi baalu macciishshalla sissanke yaataqaalu Maganoho doogo noosi Maganoho doogo noosi Maganoho doogo noosi Kaima ikko dilallote illisa danda'u giddo giirate sirara baalu farote Annu ille affe okkitinosi kume doogo kekelete sa'nanna gaarigaaru